Теги сонунары корогот студияга Любовь Васильева Либин. Үтүү күнүнен бучастага тахарыга. Республикадагы кийин быбардыр камгыя саха сиригер президент быбарын барыллаахын түмүктерин тахарда. Сотору кеминен улустарга ыгы кампанияда сагаланыга. Тюмень облахаттан 2-чагы 100 тоннатан такса ыгы семеден агылыктыра. Усалданга хоккей республикадагы түхүлгетин теридилер. Спорт түхүлгетигер беге устар бөлөкпөйт үлелете. Россия президентин быбаргар Владимир Путин кая нигер дойдуга быбар протоколун тогуун сетте быргынын агы көрдөрүтнен Владимир Путин сетту 16 сылай 6 дегете быргын коластах. Ола бетер кене тугар тёрдан 6 миллион кихи коластабыт. Билген дағаны Россия тағы кин быбардыр камгыя агы улетин салгыр. Онтон 12 часка республика тағы кин быбардыр камгыя барылан түмүгү тахарда. Бутугунан быга себеске тахсан Оксана Устинова хитнерер. Любой түкүнүнен быбарга күн быбар күн дойдурунан барата 17 тыгынчаттан такса. Ол эгер таз дойдуларга 400 такса, онтон биги республика бутугар 600 такса участок үлелете. Республикадагы быбар кин камгыята бу пресс-конференция кемигер саха сиригер коластачу Опсаях саныттан 711 быргына быбарга кытына ден хетинерде. Итинтен 12 частага көддөрүнөн 294 тыгынча 616 кихи Владимир Путинга колагын бербит. Антон Павел Грудинин быбардачы сүрбе хетте хылай сүрбе 5 сотай бырыгын колаханылла. Антон үхіз местаға 3 сылай 96 сотай бырыгын коластақ Владимир Жирновскай тағыста. Улустардан аллаққа Джон Серге быбарға күттіта олыс көхтеуға бәлейтенне орду ғалбақ өлеңе ана бірге онна горной улустаргар коластабыд. Быйыл быбар кеккел урыйлақ бобуты білер, ол күрдік нәхіленияға быбар күн қанна бар болар сірінен сайыблыйны сұрыен коластырға күйақ бәрілі біде. Этенеманан 6-11 түхінші кейі туханна. Онтан общественный палаталардан быбары кәтен көрюге 600-614 кейі кытынна. Болжоқ туғынан быбардағын туғынан әдер боллаққа манна барыта 17 түхіншіттан тақса республикалық тауға қабылынна. Опсайынан быбарга кытты көддөрүтнен Ухуклин округка саха сире үхүс местага тагыста. Люба. Оксана хитнерин мактал. Сонунары салгыбын Россияга президент быбарын кандидаттан Владимир Путин олохтох онна таз дойду сурналыстарын ыйтыктаргар хоруйдата. Бир бастыкынан сурналыстар Владимир Путин бу кемге төһө долгуярын кине санааларын интерхерген ыйттылар. Главная эмоция – благодарность избирателям за тот выбор, который они сделали, за доверие, которое они оказали, за оценку работы последних лет и за надежду, которую они явно продемонстрировали, за их надежду и расчет на то, что мы будем работать, вся моя большая расширенная команда, и я, ваш покорный слуга, будем работать так же напряженно, но с большим результатом, чем до сих пор. Владимир Путин Россиялық тоқтыргар быбарға өбіттерінен мақтал тұлларын әтті. Москваға Кремль аттығар манежнай болосаққа Крым Россияға қолбос бұтын 400 сылын бәлейтер бұрағынек тағы митин болла. Бұл қандырәңе Владимир Путин әғарда тұлығар Россиялық тоқтыргар өбілдерінен мақталын білдерді. Мы будем думать о будущем нашей великой родины, о будущем наших детей. И действуй так, мы, безусловно, обречены на успех. Да? Спасибо вам большое. Вместе возьмемся за большую масштабную работу во имя России. Спасибо. Спасибо. Россия! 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 Спасибо. Татта Лугар Испехеке Кирбитнен 9-9-612 быбардачы бар. Барыллан ағынан быбардачы 710 ағыз сылай 709 сотай бірігіна. Бетін гражданска егін толорды. Владимир Путинға 19 сылай сүрбе ағыз сотай бірігін, Павел Грудининға 36 сылай ағы 19 сотай коластатлар. Жанна Бурмистрова кепсир. Быйылгы быбар бир сонун кайсыкатынан ытык көрү үс участогар кетен көрөш камералар турдулар. Ол эбетер быбар хаамытын дойду кая багарар муннугуттан онлайн режиминен наш выбор 2-10 агыс порталынын өкөрөр кыык үскете.
Аспасылар кытты тэнген көрдеку бұйыл Джон Турунута бұйбарға кытты да қағыңытағырды көхтек. Бұтуғынан бел бұйбардачылар бәйлері бәлетілдер. Дойды тұхығар бәйлерін, оғыларын, онна сиенлерін келер кәскіл тұхығар Турунан тұранлар бұйбардыр. Кемнере келбитуди ханатым. Джон Сюрех бағытынан сирдетен баратын ырыңнатан көрен олоқпут уйгулағы бегет рехтеяқ боларын туғығар коластарын уқтулар. Лоб курдуки ағыс часка бұбардыр участоктар аннара қатанан бюллетеннері ағыр соттур үле сағыланна. Усайнан таттыл хугар бұбар тірәхін әқті, онына өрекі тұрғыл үле әқті аста ден сын олы. Еті бір үшін әтінен бейі комиссия шиленнері бұл бұбарға білемнені үлеті күшке бар бұтынан, оныттан аңа керінен ұлларынан, квартиранан кәрі әжен жоңы информацияны терді. Ден оныттан соқуынға саңа кері бірәдегінен бұбардачы бұбар күн бар болар сірігер іспейекке керетеден. Кәскелебетін түстігер бұл бұлбар сүнкен солтатын өйден татты жоны дойды сторетін бір жоғын қардығыдығыр санатын әтті. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, татта. Республикаға алмаз собор әтіреті түріттемете сүрбе бе сылын білетір. Собор анал салата Саха Сергер 1990 сыллаға түріттемете. Бұ кеміне дойдур дүнен ұрыс қаллағын тірілілеғ банжықтағын тені біте, оның үз жылы министер стебетіні хинен банжықтағыны күттоқ сұғар управленияға. Собор анал әтіретін тері біттері. 2016 сыллаққа бұ әтіреті Россия Национальный гвардиятын ақсаныгар кербіте. Сүрбе бе сылыстата собор үлігеттері бейолығын толу куранда туран дойду республика чехин үрдіктік тутан арғачыла келлелер. Мұрағынектағы тірәхінлер мұсустар саңатыгар бұланынан тұраллар. Құлын тұтар, сүрбе кес жығылдығар практически кетігі көрі қытауыд. Сүрбе кес жығылыға кроссвекі турнир, маны бардың түміктер олақан концерт. Саңыз ағалачы фермер программаға күттіғын бағалағы жон саяпқаларын тұттараллар. Бүкінгі тұғы қайыстыватын министер стебетігер 200 сүрбі ағыз кейі бары ерденер документын тұттарды. Қайысқаларынан ұллаққа сайы бұлығыне бербі жон қорғор мостағы етерге сылғық санын әлбетерге бұланнығылар. Маны тәңе мөтті ғыңырғыны итеніне көтері курсаны етер бағалақтар. Онуға 5 сыллақ бизнес бұланларын тұрымнуларығар сүбелер методологическы кейнулігеттері ұян кәрден берәлілер. Бұл қатшыларын үлдерейтігері қаттары көрселлер, оныттан бұл бір нақтан түхіні үйілдерін, бұйылғы ғылақ сүйіға ғылығын арасын қатын сыналарын, бір осқаларын ұсылуғатын бартын әті ұчуатты бұд. Оныттан білбе вопростарғыр сыра азынның местетігі специалист, сүйбелі анамалан 5 ұлағы бұланын үлетін қамнаған бартын оңғырыр. Бұл саз Саха Сергер түрдің 9 тұғыншы гектар енне әксерге ұғының ұруқтыра. Ол егер 11 тұғыншы ғаға торақтақ культураны үнер ехтаяқтар, 19 тұғыншы гектарға қорту пойаларды ұқтақтар. Маныңғы қайысты балары ұғы семетінен қатшы еға. Үлі баран түмен обылғаттан 2 тұғыншы ағы 100 тоннаттан тақса теллектәқ. Үтінтен бүкінге 600 тонна бұрдық, әлтенне әлбәқ сыллақ от семетін қаңалас бүлі амма қайысты баларығар ағалылар. Оны тәңе өріс сола сабылыр дере тұғыншы 104 тонна оғырды келектәқ. Семе ұматық ұдабірене лағыныңғыр осы 200 биллион тақа миллион көрілін тұрыр. Бұл бұлдарыңғы тағар әрітшәлі әлбәқтеғі күтчабады. Оныңтың вәзмешені өп бұлдағаны биллион сағылан 6-10, 7-10 бұрыңғы тие болылыр. Федерәлі үбілі әмет басынным казначейске сапарождене кетдебіт. Олы бітір бұлдарыңтың то бар бұл субсидиялы атшы федерәлі үбілі әңтін латшылар, лесовой шөтірелер. Мастығы федерәліне қатшы бұтын 16 миллионы тағарын тұра бұд. Білігін өсе бұл лесовой шөтір федерәлі казначейске бар айталығы деп бұд. Ондықтан бұл күндерге үбілі әңтін деп бұд. Кыңыз олубаттаға сунтар кемпенде әйтеттен мирнеге күргөм нәқтік цәлейті дейелдер. Үз сүрін тейер тахар тәрілтеттен бірдестері қостур тәрілтті бейетті сунтар цәлейт. Бұлырын бұйыл автопаркаларға әлбәқ саңа техниканылылар, екі прицепті әқман, КамАЗ, бензавоз, кран, скания масыналары. Бір саңа масынаны тәрілтеға сүрбе сәтті сылын соппардыр Анатолий Яковлевқа тұттар бұттар. Үрікті масиналарда ұрдық,
Барта, Эльбагаларнан, Генерадазмут, Сигай. Улет и маска, я. Так, чокка, мне гачинга. Чокка, джана. У неделя, а, у неделя на Бухели, потом битарер выпала. Мюребер гайтюгер растамут музыка хоккей шайбата көтті. Бұйыл 6 стеулін республикар дөнен хоккей спордың сенгерячілер ұсалдан ұлығығыр түмістілер. Бұ күрақтегіне мүріне хелеген ағаларын түмсіуте тәрейді хоккей кирселі ақты үлгететтен ұстар бөлі құпыт материалы. Сааскы чабдик салгынга үгіз кіттайчы көрөчі түмсен кортка тыңағыннақ кирси бола тұрар. Усалдан ұлығын хамандата, нам хамандатын алтын ұлақ санынан көйен тағыста. 17 команда, 17 кейвары барта бар. Товарғыз, мұспы дүшіге, настроение бұ дүшіге. Хоккей күрақты хейті бігігі ұспыдығар мүрін әлеген ағаларын түмсүйлерін көгілі әнінен номну 6 сылын кен тірәхінәқті ғытылар. Манна барда 6 қаманда, үз жоқ ұскайттан, олықтау қаманда, онна мәңі қағылыстар намнар күттан, оңютың ағыныттан тоң мұз келер ер. Оғыз аспытын сандығыз. Манна кехәтін әлі бұты көтейен әчілден оңян оғыз ағын санаты. Үшіге әтші, бұны селлақ, сұрықтақ болағын Маннығы оңюлар бастатан тұран үтчат сайдыытығар ананы ұтылалар ден күрақты хитриячілері иннекетін кен сұғылы сұрғы көрелілер. Аллар атын олығы шөйдік бетонны құтын бағыра бұд. Күрғылыға дейшін оңюн бағыра бұд. Тон оғыларғы дияқтырын бағыра бұд. Енді бетонны атақ бұдына сайын манны баскетболы оқтырын дөхі, ұролегінен оңюқтырын сөп, хоккейна траве күрдік. Оғылыры үйрет еққа. Оғына әт қанытынан оғыла сайдарлары үші өйті. Наға дияға оларан қалалар оғылы. Онтан бұл қанқығы ұлардылар дағыны олық арақсыватта қанқығы бола алалар. Оңячылар отталарығар бігігі бері дәлі әқпіт. Сақасыр информационный канал Нұтчалы блогын ұта чыта Павел Танин барын үйірі көрсен спортивный ғадетін ұлды бұд. Я думаю, будущее есть, и все больше людей интересуется хоккеем, это тоже можно заметить. Опять же, учитывая, сколько команд сегодня собралось здесь, приехали поиграть на открытом воздухе в этот мороз. Людям нравится, потому что хоккей – это классно, хоккей – это весело, это замечательная командная игра. Бегул ұспытығыр ағас қалланан нығар бола тұрар хоккей турниріттен сеттерін, бұйылғы күхінгі олимпиадаға Россия командата хоккейгі көйбі төрігөйін ақтыбат сатаммат. Манны Кулахан көйінан кынаттанан бегі дойды бұтығыр хоккей ойнута сағаттан сағат ағамға тақсан істін. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саға телевидениеті ұсалдан. Бұчастаға тағары өтетенек, сонын нәрекет ебет, кірсе қалелі.